Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, zoo siab hnub no peb ho tau rov qab los sib ntsib hauv Tswv Maiv Lis tshooj no na. Hnub no yog ib hnub zoo uas peb yuav tuav ntsuav noj na. Kuv coj peb sawv daws los saib na, peb tuav ntsuav nyob sab tim Thaib teb no los peb kuj tseem tuav ntsuav zoo li no xwb na. Tas koj kib nyab tas lawm. Tsis tau lwj, neb ho tsis li kom lwj ntsis tso as. Ceev Leej los nyob twj ywm tom no, Ceev Leej. Kom lwj ntsis tso. Ceev Leej los tsis zaum no mas phauj Paj tsis coj mus pem tas nam li lawm. Los tsam ncig ncig los thiab phaub ua rau. Pais nam me, pais nam me. Maiv, no pais no, no tag kis phauj Paj coj nej mus pem. Hais tias vauv 50 xyoo os. Tam no 1000. Puas ua zoo? Muab laub ob sab rau plawv rau tus. Nej muab laub ob sab rau plawv, ob sab tseem tshuav nplej na. Peb tuav ob zaug ntsuav no. Hnub no tuav ntsuav dawb, hnub no tuav ntsuav liab. Ob sab ko rau plawv ko mam tuav. Tsis hais pem na, neb twb tsis tau tu dab mos neb mus dab tsi. Tu dab mos ces mus. Tu tiag koj. Ua ob tug pem no txhab lawm yog. Ntsia nplaig zaub lawm ho. Sab ces pem lawm. Pem neb tso, ntsia tsis pub tsis tau lawm. Nrhiav tes pub hauv, tsis tau hauv xwb. Kuv xav Muab tus duav tuaj tiag. Tsam dev dev, tsam dev dev. Tau, tau, koj rau qhov dej na, ab tuam ho. Tseem tuav tsis tau. Tso, tso yam nkaus. Ces koj tsis muab los ua no. Nws tas tsis plhws tsis tshua kuv. Hnub no peb ho sib ntsib rau zaj clip no, ho nej leej twg ho nyiam saib kuv zaj clip video, xam maj กดไลค์ กดแชร์ thiab nias lub pob rau kuv tau hauv tshooj Tswv Maiv Lis no na. Kuv yuav muaj clip ntau ntau clip es hnub lwm zaj clip kuv yuav coj peb mus saib dab tsi, mus ua dab tsi, txhob hnov qab nco ntsoov nias lub pob rau kuv. Thaum kuv tso zaj clip tshiab nej ho yuav tau yog tus thawj thawj tug uas tau saib kuv zaj clip video no na. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib txhua leej txhua tus, nyob zoo os.